Chodź, Kasia. No, chodź. Chodź, chodź, chodź. No idź. No, hop, hop, chodź. No chodź, Kasiu, chodź. Chodź. No chodź. No, wskakuj. Dobrze. No, idziemy. Idziemy. No chodź. No. Kasia. Chodź. No chodź. No chodź. No Kasia. Tu grzeczny kotek jesteś taki, tak? Miał? Taki grzeczny kotek. No. Taki grzeczny kotek. O,